Santiago. Dərsi ruysə bənə 8-i, ijən pemi Santiago. Bənə 6-ysə çəmə bə dil, rubiş 3-mi sentyabr. Bə məktəbon ru kardedəş, elmi kəybon okardəş. Çəmə dili şo kardəş, vexəş oməş sentyabr. Verdi handə boğədə, donəş duskə porədə, penc qılə aləş bekə, qardəş iflə bınədə. Dədə tərfış kaştəbe, tərf yor be, dədə əvış peqəte piyəşe. Okornişe, okornişe, peqəteş nıznə. Nənə bə koməkış sədo kaşe. Mıqıse, əy boy rus pidənıbe, həmmə bəy cıhdən votdəbin. İ ruj əvon vişə ezım qırdəkə şedəbin. Məqısi məro sıpiyə kolo. Çı oxarde çiçe? Bınışt. Çı oxarde çiçe, əbi? Çı oxarde? Çımi nom çiçe? Çımi nom çiçe? Im çiçe? Im çiçe? Anqı. Im çiçe? Anqı. Yusif, ım kom heyvone? Yusif, ım kom heyvone? Ğaz. Ğaz. Im kom heyvone? Kıtır. Kıtır. Im çiçe? Sa. Im çiçe? Ğaz. Çımi nom çiçe? Ğaz. Çımi nom çiçe? Ğaz. Çımi nom çiçe? Kıtır. Çımi nom çiçe? Ğaz. Yusif ım heyvonon nomış həmmə vote. Yusifi çokə cəvob ıştı.